Buonasera, signorina, buonasera. It is time to say goodnight to Napoli. Adi! Dosta, you speak. Da, spune. Ce faci, domnule, aici, în stradă? Aici cânti? Da, făceam și un... În stradă, omule? Păi atât trebuie să ne grăbim, trebuie să mergem la, la concert. La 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 la. Hai să mergem acum, fată, ești nebună? Păi și atunci hai... ce faci, domnule? Hai să mergem! Tu știi ce avem de cântat? Da! Să uit cărarea până la tine. La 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 la. Însă uitarea văd că nu vine. La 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 la. Tu știi la câte lume cântăm? 10.000! De oameni! De oameni! La Rome Expo! O să se danseze, o să se cânte! Doamnelor și domnilor, vă așteptăm la Rome Expo pe 29 martie! Rome Expo! La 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 la. La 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 la